Gagauziyanın Halk Topluşunun kararına görä, akreditaţiyaya var nicä katılsınnar Moldova devletinin hem Gagauziyanın o media kurumnarı, angıları sıraya görä sayıya konuldular. Burada esaba alınmayacek mass-media kurumun statusu hem kurucusu. Salonda yakışacek bulunmaa sade belli edilmiş kurallara görä. Ama bu kararın kurucusu Georgiy Leyçu nışannadı, ani bu nışannamêêr onu, ani Gagauz parlamenti kapalı olacek akreditaţiyayı geçmeyän jurnalistlerä deyni. Аккредитованность не надо понимать только то, что доступ. Любой журналист. Diil lääzım bakmaa akreditaţiya soruşuna nicä sade kolaylık bulunmaa burada. Herbir jurnalistin var hakı annatmaa Halk Topluşun işi için, eer onda yoksaydı da akreditaţiya. Burada laf gider onun için, ani eer jurnalisttä varsaydı akreditaţiya, ona deyni kurallar da olaceklar. Onun danışmasına, intervyu ya da buluşmak yapması için Gagauziyanın Halk Topluşu lääzım olacek cuvap versin. Bakmayarak buna, ama sekiz cümnä media kurumu bütün devlettän bu kararı geeri urmaa teklif ettilär, açıklayıp, ani Halk Topluşu savaşêr karşı koymaa jurnalistlerin işinä, kurup Konstituţiyaya hem hak normalarına karşı akreditaţiya kurallarını. Biz maana bulêrız Gagauziyanın Halk Topluşun denemesinä kendi kararına görä belli etmää kuralları hem media kurumnarını, angıları yakışaceklar açıklasınnar kendi materiallarında devlet kurumnarın işini hem mass-media kurumnarın redaktor politikasını belli edilmiş sınırları sokmaa. Cümnä media kurumnarı isteerlär bu karar durgudulsun, açıklanêr Baamsız presa asoţiaţiyasının ofiţial saytında. Georgiy Leyçunun laflarına görä, bölä dokument var diil sade Gagauz parlamentindä, ama dünnenin taa çoyu parlamentlerindä. Bu dokumenttä yok bişey, ne karşı koyacek jurnalistlerin işinä. Все основные положения, принципы, касающиеся организации доступа журналистов. Hepsi temel kurallar hem prinţiplär, angıları vererlär kolaylık jurnalistlerä kendi işini serbest yapmaa, bu dokumenttä bakıldılar. Onnar devletin, halklararası aktların hem Evropa nasaatın parlament asambleyasında bir türlü. Bana kalsa, jurnalistlär bitkiyä kadar annamadılar bu dokumenti. Я в этом более чем убеждён. Мне кажется, журналисты не до конца разобрались в этой тематике. Halk Topluşunda sayêrlar, ani akreditaţiya için eni kural taa demokratik, nekadar eski kurallar. Bakmayarak buna, ama bir önemli enilik var. Akreditaţiyalı jurnalist yakışêr girsin salona sade oturuşun önderciliindä bulunan deputatın izininä görä. Мы пришли к выводу, что журналисты во время заседаний ходят, мешают. А для чего Народное собрание работает? Biz geldik çıkışa, ani oturuşunun süresindä jurnalistlär gezerlär da bununnan engel ederlär işimizä. Biz işleeriz onunnan, ani jurnalistä olsun taa uygun yapmaa kendi işini. Neçin jurnalistlerin tarafından yok kayıl olmamak olayları, açan laf gider Moldova devletin parlamenti için? Orada belli edili köşä dä, angısından jurnalist yakışêr salona girsin. Neçin jurnalistleri bu iş dalgalandırmêêr? Kendini uygun götürmäk, ruba stili, binaya ev papuçlarınnan, futbolkaylan, kısa paçalı donnarlan hem sportlu rubalarınnan girmäk zap edilmesi. Hepsi bu istemeklär eni kuralların arasında bulunêrlar. Akreditaţiyalı jurnalistin yok hakı pay almaa ya da katılmaa salonda lafedilän soruşun açıklamasına. Eer haberdä aslı olmayan informaţiya olarsaydı, jurnalist lääzım onu doorutsun, hem istenärseydi, jurnalist prost edilmäk sözünnän lääzım danışsın. Dokumenttä yazdırılı kurallar, angılarına görä jurnalisttän akreditaţiya yakışêr alınsın. Bu olaydan sora jurnalist enidän yakışêr kabletsin akreditaţiyayı sade bir yıldan sora. Kabletmää deyni akreditaţiyayı jurnalist lääzım danışsın Halk Topluşun kommunikaţiya hem informaţiya bölümünä. Aklınıza getireriz, ani jurnalistlär için akreditaţiya dokumenti Halk Topluşunnan 2012-nci yılda kabledildiydi. Ama yıllar ilerledikçä kuralların diişilmesi dä vakıdı geldi. Akreditaţiya kuralları kıran ayın 6-sında kabledildilär hem Halk Topluşun saytında tiparlandılar. O gündän beeri dä onnar işlemää lääzım başlasınnar. Mariya Statova, Alöna Terzi, Vladislav Tabaçuk, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.